الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Aytmaten tiyessetmatin, i lɣerba, i tmurt, meqqar, mecṭuḥ, argaz, tameṭṭut, sslam n Rebbi d Nnbi fell-awen. Ar tcerɛit i d-ittɛeddan yal ddurt, lawan-agi, tilivizyu aɣelnaw azdayri, i d-nuɣal i usqerdec s walat-nwen, iseqsiyen-nwen iṭṭuqten, yerna d ayen yettaken afud i ssada lmacayix-nneɣ d lasatida-nneɣ d ddakatira-nneɣ, deg usekfel tiririt ay ssenfɛen deg-s lɣaci, am win i d-iceggɛen sswal, aseqsi, neɣ am win yeṭṭafaren tadwilt-agi, yerna d ayen yeṭṭuqten, ad sen-nessawaḍ sslam-nneɣ d aḥmayan s tussda, ɣef wazal-agi i rran akka. Ncallah, nekkni d ssada lmacayix-nneɣ, nessaram i Sidi Rebbi subḥanahu wa taɛala daymen a ɣ-ikemmel deg ubrid n nniya u lixlaṣ. I tikkelt nniḍen, ad nefk lḥerma-nneɣ ass-agi, Ccix Mḥemmed Ḥusin Ḥemmic, merḥba yes-k, ansuf yes-k. Yes-k, yerḥeb lxir, barakallahu fik. Sslam ɛlikum. Aseqsi amezwaru, yiwet weltma-tneɣ d tameɛdurt, meḥsub tehlek, balak ḥedd n waṭṭanen i tt-yesɣamen, xaṭer teqqar-ak muqɛada, meɛna yesɣam-itt, ur tezmir ad tekker, ur tezmir ad texdem leḥwal-is, balak s iman-is, ama iɛawen-itt ḥedd. Yerna yenna-k aṭas uya ayagi, tdum fell-as-agi, iḍul umecwar-agi n waṭṭan-agi fell-as. Yenna-k, walakin tikwal teṣber, lḥemdullah teṣber, walakin tikwal ṣṣber-ines akkenni yettiḍɛif, ama tewweḍ ad tessufeɣ kra n umeslay akkenni, yani wagi d ayen yuzlen, a Ccix Ḥemmic, aṭas n lɣaci. Ad yeqqim kan akken i s-nexdem akka, Rebbi mi ɣ-d-iselleṭ fell-aneɣ leḥwal-agi am wigini, yenna-k meḥsub testeqsay belli hal wayagi ad tettwaḥaseb fell-as, ama aytmaten-nneɣ nniḍen akk, aytmaten-nneɣ yellan i sbiṭar, ad sen-ifk Rebbi ccfa s lɛejlan, heddren lehdur-agi, même wid-agi ṭṭuqten, mačči d ḥaǧa wigi ihelken, wid-agi ṭṭuqten uguren fell-asen, heddren lehdur-agi. Akken acimi akka d-iselleṭ akka Rebbi fell-i, mačči ɣef wiyaḍ. Meɛna ma d abina, a Ccix, ad tbeddeḍ tizi n wass-a, yerna s tin imeɛnan, sin ay ssiwlen lmeɛna-agi, xaṭer lewjab yella, nnaṣiḥa tella. صحيح. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Ad ibarek Rebbi deg-neɣ, ad ibarek Rebbi deg widen d-ittḥessisen, deg widen ibedden s amaṭṭaf-agi yakk d tedwilt-agi, d widen d-ittḥessisen ama di tmurt ama berra n tmurt, d widen yeḍruran, ad sen-d-ifk Rebbi ccfa, ad irfed Rebbi fell-asen. Weltma-tneɣ-agi testeqsay, yeɛni, iban waḍeḥ ssual-nni-ines belli tuḍen, tehlek, teqqim, tetqelleq, akid. U mumkin daɣen atqelleq-agi yesɛa lasbab. Xaṭer ttilin widen yuḍnen, walakin ur wwiḍen ara ɣer ddaraǧa i as-yenna ccix-nneɣ xdem Rebbi. Tura balak ḍḍuɛf lbacari, yakk d ayen d as-d-idewren, yessaweḍ-itt ad tetqelleq bac ad taweḍ ad d-tini imeslayen am wigi. Nekni ad s-nini i nettat belli ma tṣebreḍ deg wudem n Rebbi, Rebbi yefka-yam xir. Acuɣer? Axaṭer ayen yakk ay yeḍrun d bnadem, ama di ṣṣeḥḥa-s, ama di cci-s, ama di tudert-is, ma yella yefka-yas-d Rebbi, mačči meɛnah iḥemmel-it. Ma yella yekkes-as, mačči meɛnah ikreh-it. Ma yefka-yak-d ṣṣeḥḥa, mačči meɛnah iḥemmel-ik. Ma yella ihlek-ik, mačči meɛnah ikreh-ik. Melmi ad d-iban iḥemmel-ik neɣ ikreh-ik? Ma yefka-yak-d tcekkreḍ-t, neɣ yekkes-ak tṣebreḍ. Axaṭer dagi, win ma ad d-yefk yeṣber, yeckeṛ, u yeḥmed Rebbi, akked win ma yekkes yeṣber, ad ilin fi daraǧa di lǧennet. Ad sen-yefk Rebbi lumuṛ, luǧur d imeqqranen, ama di ddunit, ama di laxert. Axaṭer d ajerreb i la yettjerrib imdanen s wayen ilhan d wayen n dir, s sseɛyan, s nneqṣan, s lehlak, s ṣṣeḥḥa, dagi di ddunit ma yella ad yenǧeḥ di limtiḥan neɣ ur yenǧeḥ ara. Wagi d ajerreb. Wagi d ajerreb. Iden bnadem ukan. Ṛṛasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam yeqqar deg yiwen lḥadit, ḥadit ṣaḥiḥ, yenna-k: عجبا لأمر المؤمن، أمره كله خير، إن أصابه خير فشكر فله بذلك أجر، وإن أصابه مكروه فصبر فله بذلك أجر. Meɛnah yettaɛǧeb Ṛṛasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam di lamer n lmumen. D'ailleurs, tella yiwet n teqsiṭ truḥ-d ɣur-s yiwet n tmeṭṭut n Ṛṛasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, tenna-as: يا رسول الله، إني لأصرع. Ṣerraɣ, ɣelliɣ, ttawḍent-iyi-d des crises, tigad-nni mi neqqar épileptique, d'épilepsie. Tɣelli, tenna-yas: "Dawi-yi ad ḥluɣ." Inna-yas: "Lukan ad tṣebreḍ, Rebbi ad m-yefk lǧennet." Netta أوحي إليه, lukan ad tṣebreḍ. Inna-yas: "Ma yebɣa ad m-dawiɣ, ad m-dawiɣ." Netta Ṛṛasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, أوحي إليه, akken d-nnan fell-as lɛulama, inna-k lukan ad teḥlu, ad tṣeḥḥi, izmer lḥal ad as-yuɣal ḍarar i laxira-nni-ines. Ad tuɣal ad teffeɣ iberdan. Allahu aɛlam. D Ṛebbi i yeẓran leḥwayeǧ-agi, walakin bima annahu Rasulullah i ixedmen annect-a, meɛnah waḥy. Yella waḥy. Yenna-yas ma tṣebreḍ, yelha-yam, ad trebḥeḍ lǧennet. Tenna-yas ihi ad ṣebreɣ ya Rasulullah. Tuɣal teqbel lweḍɛiyya-nni-ines, imi d lǧennet i ɣer i tleḥḥu. Xaṭer ddunit-agi, en fin de compte, ad neffeɣ yes yakk. I lukan ad ṣḥiɣ ad necfeɣ, ad ruḥeɣ ɣer ǧahennem, acu rebḥeɣ? Tuɣal tenna-yas ya Rasulullah, tella yiwet lḥaǧa ur zmireɣ ara, ma ṣraɣ akken i tekkseɣ leḥwayeǧ-iw, ur ẓriɣ anga ddiɣ. Yenna-yas tagi ad am-dɛuɣ. Yuɣal idɛa-yas ɣef tagi, yuɣal seg wass-nni ula tetkeccef, ma yella d lehlak-nni akken i temmut yes. Meɛnah tura bnadem, mačči meɛnah ma tṣeḥḥaḍ yelha-yak. Ma yella ad tṣeḥḥiḍ, ad tnecfeḍ, ad teffɣeḍ i yiberdan, truḥeḍ ɣer ǧahennam, am tifak lehlak dagi di ddunit. Idan, nekkni d acu dagi ad s-nini i wagi ihelken, ad yeṣber i wudem n Ṛebbi. Mačči meɛnah ur yettdawi ara ad yeqqim yehlek. Dawi, tadawi fa inna li kulli da'in dawa. Nadit ɣef ṣṣeḥḥa, axaṭer ṣṣeḥḥa d nniɛma. Nadit ɣef lxir, axaṭer lxir d nniɛma. Nadit ɣef cci, axaṭer cci d nniɛma. Annect-agi akk ad nadi fell-as, walakin bicerṭ, mačči d ayen akken ad aɣ-yawin ɣer ǧahennem. Meɛnaha ad t-nsaw bac ad nessexṣer yes akken ad nruḥ ad nxelleṣ yawm lqiyama. Wagi muckil. Men ǧiha nniḍen, nida i wigad i d-idewren i umuḍin. Belli amuḍin ur ilaq ad as-neṣber i wudem n Ṛebbi. Yeḥwaǧ leɛnaya. Axaṭer tella tṣebḥit, tella tmeddit. A win ɣef yeshel walluy, ḥader iman-ik di trusi. Win akken i ibedden i umuḍin, ama d baba-k, ama d yemma-k, ama d jida-k, d yaya-k, ama d nanna-k, ɛemti-k, ama d ɛemmi-k, ama d win k-iqerben, tbeddeḍ ɣer-s, bded ɣer-s akken ilaq, ma ulac ur ttawi ara ddnub gar-ak d Sidi Ṛebbi. Ma yella d lwaǧeb, zwer ayen ilhan, axaṭer azekka tzemreḍ ad teɣliḍ, yili tbeddeḍ s amuḍin ass-agi, ad k-d-yefk Ṛebbi, ad k-d-yelli Ṛebbi tiwwura, ad k-d-yefk win ara ibedden ɣer-k, lukan teɣli yes-k teswiɛt. Ifɛel ma ci'ta kama tudinu tudan. Meɛna c'est un investissement, huwa istithmar i ddunit wala i laxert. Tamezwarut, keččini ma trefdeḍ amuḍin, ad k-d-yefk Ṛebbi win ara k-irefden. Ma yella telhiḍ d umuḍin, ama d yemma-k, ama d baba-k, ama d win k-ittilin, ad d-kkren warraw-ik, ad ten-iṣleḥ Ṛebbi, ad bedden ɣer-k. Xaṭer tagi qaɛida, Sidi Ṛebbi tt-iḍemnen. Akken telliḍ, akken txedmeḍ, i k-yettwaxdem. Idan, ilaq lɛibad ur ssawaḍen ara amuḍin bac ad s-yini a Ṛebbi d acu i k-xedmeɣ. Amek ad s-iniɣ a Ṛebbi d acu i k-xedmeɣ? Ṛebbi la yus'alu ɛemma yefɛal wa hum yus'alun. Yeqqar-d yiwen n ccix, ccix Nabulsi, ad t-idker Ṛebbi s lxir, yeɛni yesɛa kra n ttaḥalil, ma ca Allah, yenna-k llan yemdanen ttcetkin Sidi Ṛebbi i yemdanen. Ad ruḥeɣ ad s-iniɣ, ah, muqel d acu i d-ixdem Ṛebbi, muqel d acu i, yettsemma yettcetki Sidi Ṛebbi i yemdanen. Llan yemdanen nniḍen ttcetkin imdanen i Ṛebbi. Ad ihdi, ah, Ṛebbi, acu sen-xedmeɣ i lɛibad armi d i-xedmen akka, acu sen-xedmeɣ i lɛibad armi d i-kerhen, acu xedmeɣ. Walakin llan lɛibad i ifazen aṭas d ugad ay cetkin iman-nsen i Ṛebbi. A Ṛebbi, nekkini ur zmireɣ ara, d kečč i d lqawi, rriɣ-ak ttatir-nni-inu i keččini, bded yid-i. Meɛnah, ad d-tbeggneḍ ḍḍuɛf-nni-inek gar-ak d Sidi Ṛebbi, Ṛebbi ad k-yefk s lufa, u ad ak-yekkes tilufa. Wagi i ilaq ad nettmuqul, taḍwiqt-agi s i ilaq ad nettmuqul ɣer temsal-agi, asmi ad tent-nḍegger i Ṛebbi bihadihi lkayfiya, sayakfina, bi'idnillah, wa nerbeḥ ddunit, wa nerbeḥ laxert, ɣas nemmut nehlek, akken kan ad yeffeɣ ṛṛuḥ-nneɣ, ad nwali amkan-nneɣ di lǧennet, bifaraḥ wa surur, yerna ass-nni bnadem ad imenni, ad s-yini, lukan ṭewleɣ, balak ad sɛuɣ ttwab kter. Aseqsi, ad k-iḥrez Ṛebbi a ccix. Aseqsi wis sin d yiwen n gma-tneɣ, yenna-k, kecmeɣ lḥebs. Meɛna, s acu i yexdem, ikcem ɣer lḥebs, yerna yenna-k nekki ttwaḍelmeɣ. Meɛna yettḥus belli yettwaḍlem. I lḥebs, iɣimi-ines lḥebs, meɛna mačči d ḥaǧa i yexdem, akka yestahel fell-as lḥebs, walakin atan i lḥebs. Yenna-k, walakin lḥal-agi lliɣ akka tura i lḥebs, iḍurr-iyi. Ur ṣebbreɣ ara. Meɛna, tcuba ɣer teqsiṭ n umuḍin-agi, ṣṣber. D ṣṣeḥ. Ur ṣbireɣ ara, yerna ḥareɣ d acu ara xedmeɣ. Lɛebd ma yekun ur tettraḥeqeḍ ara s nnaṣiḥa, yezmer lbaɛid ad ineɣ iman-is, neɣ ad ixdem kac ḥaǧa, madam yettḥussu yettwaḍlem, yerna ur yeṣbir ara i lḥal-nni n lḥebs, yeḥwaǧ nnaṣiḥa s lɛajel, Ccix Ḥmic, u kif Rebbi. Yerna atan ida inek dɛut-iyi, Sidi Rebbi subḥanahu wa taɛala, اللهم فرج عن المسجونين. Serrḥen, Nekni ad d-nini اللهم فرج عن المسجونين akken ma llan, sans exception. Walakin faqat ad nferreq gar ssiǧn win iḍelmen d win yettwaḍelmen. Yella ssiǧn n yiwen yettwaḍlem, iruḥ yeqqim fi judran. Wagi, nekni ur nkeččem ara fi ltafaṣil lqanuniya, xaṭer lqanun yeḥwaǧ litbatat. Yezmer ad yili ttwaḥkem fell-ak s lḥebs, yili keččini meḍlumeḍ, walakin ur tesɛiḍ ara adilla u lqara'in. Dagi, Sidi Rebbi سيعوضك بإذن الله. Walakin ad nini السجن الحقيقي هو سجن الفكر وسجن القلب. Axaṭer ssiǧn lqelb, ssiǧn n leɛqel u ssiǧn n laxert, ɣas di berra ad tiliḍ, ad tiliḍ mesǧun. Ur tettɛiceḍ ara tamɛict yelhan. Walakin dagi nekkni ad as-nini, ɛawen iman-ik s dduɛa gar-ak d Sidi Rebbi, ad k-id-isellek, u d-isellek Rebbi akk lisujana. Ula ɣas win akken i iḍelmen, i yessexṣaren, ɣas yeffeɣ-d, ad d-nini ad t-isellek Rebbi si ssiǧn n lafkar sseyyi'a, bac ad yuɣal ad yettɛic tamɛict ilaqen netta d yemdanen, ad yissin lḥuquq-nni-ines, lwaǧibat-nni-ines, ad iẓer belli ayla-s d ayla-s, ayen ur nelli ara d ayla-s mačči d ayla-s, ur yettɛedda ara ɣef tlisa, bac axaṭer ssiǧn ameqqran d ssiǧn n ǧahennem, walɛiyadu billah. Rebbi isemma-yas siǧǧin, mačči kan siǧn, ṣiɣa mubalaɣa. Meɛna bnadem ad yili di teḍwiqt tamecṭuḥt, teḍyeq mliḥ, ad tsemlil iberdiyen-is, yerna d times. Yerna d ajeggef. Yerna d times. Yakk d lweḥc, akk d lxuf. Ad aɣ-iṣṣer Rebbi. Wa innama asma yili bnadem fi hadihi lwaḍɛiyya, lqanun yeṭṭef-it, netta ur yesɛi ara lqara'in i s ad d-ibeggen belli yesɛa lḥeqq. استغل وقتك للعبادات. Sidi Rebbi ad d-iferreǧ fell-ak. Yeɛni, d wagi nezmer ad as-nini, Sidna Yusef yeqqim di ssiǧn mudda, mxalafen rruwat, ḥawali 15 n sna neɣ acḥal i yeqqim, yerra-t d lǧamiɛa ssiǧn-nni. Wid d-yeffɣen yid-s uɣalen akk d lɛulama. Tellement il a profité si ssiǧn-nni, yeḥfeḍ ayen yellan gar-as d Rebbi, yemla imdanen ayen yessen n wayen yelhan, yexdem rawḍa zdaxel n ssiǧn. Akken i xedmen yimjuhad, akken i xedmen yimjuhad, akken i xedmen lɛulama. Naɛam. Aṭas i yeɣran daxel lḥebs. Naɛam. Uɣalen tturebban-d si lḥebs, uɣalen qada ɛiḍam. Lḥebs, bnadem ma t-yestɣel, akken d as-yenna Ǧamal Ddin Afɣani, سجني سياحة، سجني خلوة ونفيي سياحة, bnadem ad yuɣal ad ixeddem f tmurt-is, ad ixeddem f ddin-is de l'intérieur. Wa d-iffeɣ, wa ad iruvizi akk lḥayat-nni-ines, amek i ilaq ad yelḥu di lḥayat. Bac ma yella yeɣleḍ, ur ittuɣal ara, ma yeḍlem, ad yesteɣfer, ma yella ittwaḍlem, yeẓra belli d lɛermat n lḥasanat i d-yewwi syenna, Sidi Rebbi ur t-ittxeyyib ara. Ad s-nzegged kan yiwen uwelleh, ilaq ad yessedhu iman-is lewqat-nni s wayen inefɛen, s ddkar, s leqraya, ula d lḥifḍ, ḥifḍ, wi yeḥfiḍ Leqran ad yeḥfeḍ, win yeɣran ara ad iɣer, yerna i d-qqaren widak ijerrben, yeqqar ma tḥettbeḍ ussan, tettrajuḍ ma ad teffɣeḍ, imir ad tkemmleḍ. Yenna-k ma tettuḍ, ur tḥettbeḍ ara, kan akka ad tessedhuḍ iman-ik, ad tceɣleḍ iman-ik, ur tettḥussuḍ ara ma tewweḍ-d wass-nni. A Si Lḥaǧ, a Si Lḥaǧ, llan kra n yemdanen ssneɣ ḥkan-aɣ-d akkagi, ur d-neqqar ad ttwaḍelmen, ur ttwaḍelmen ara. Nekni ma ad nini ttwaḍelmen, ur ttwaḍelmen ara, mačči meɛna lqanun iḍlem-iten. Lqanun ur yesɛi ara lqara'in, yerra-t ɣer lḥebs, Allah ɣaleb, akka. Ula di lweqt-nni n lislam, Sidna Ɛali yella d lxalifa, ddirɛ-nni-ines ɣur Yahudi, mi ur yesɛi ara ladilla, ula ccuhud, d Yahudi i t-yewwin. Allah ɣaleb, d wagi d lqanun. Walakin yiwen, mazal-as-d sin leḥzab ad iḥfeḍ sin lḥizb. Ssufɣen-t-id si lḥebs. Ha yettru. Ak-iqqar bɣiɣ ad rnuɣ un mois neɣ 2 mois bac ad kemmleɣ sin leḥzab-agi. Ak-iqqar axaṭer ugadeɣ ma ffɣeɣ-d ur ten-ttkemmileɣ ara. Subḥan Allah lɛaḍim. Iḥfeḍ sin ḥizb. Lḥemdulillah. Wa ad yeḥfeḍ aṭas n leḥwayeǧ. Bnadem yezmer, nekni nẓer wala ssuǧun, llant lmaktabat deg-s, ma ca Allah. Tura d-neqqar ssijn, ncallah, ma ca Allah, fi mizan lḥasanat, walakin ssijn huwa ssijn. Walakin llan les moyens si bnadem yezmer ad iseqqef iman-is. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Ccix. Aseqsi wis tlata, gma-tneɣ yesteqsa, yenna-k, acu lmeɛna n cahadat zzur? Acu lmeɛna n listiɣfar? Hal wayagi i s-qqaren cahadat zzur-agi, zeɛma s listiɣfar yiwen, ma yesteɣfer Sidi Ṛebbi ad s-isemmeḥ, ayagi, neɣ yella wayen nniḍen? Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Nekni ad d-nini listiɣfar dagi, d acu-t? Ad s-nini i gma-tneɣ-agi neɣ weltma-tneɣ-agi d-isteqsin, ma yella yeched zzur. D acu d lmeɛna cahadat zzur? Est-ce que d askiddeb i skaddbeɣ yiman-iw? Neɣ est-ce que d d leɣlaḍ i ɣelṭeɣ, leɣlaḍ-nni ur yesɛi ara, ur icudd ara ɣer lmaṣaliḥ n yemdanen. Est-ce que ur icudd ara ɣer lmafasid, tewwi-d lmafasid? Tura ma yella d lumuṛ i yellan gar-i d yiman-iw, yakk d gar-i d Ṛebbi, winna listiɣfar, ncallah Ṛebbi yeɣfer. Walakin ma d lumuṛ i icudden ɣer lmaṣaliḥ n yemdanen, listiɣfar weḥd-s bilkalima la yakfi. Axaṭer ilaq ad truḥeḍ ɣer win akken i tḍelmeḍ, ad as-tiniḍ semmeḥ-iyi, wa s-terreḍ lḥuquq-nni-ines. Wagi ickal. Axaṭer d acu ccahadat ẓẓur? Asmi ad teskiddbeḍ ɣef umdan, ayen ur yexdim ara, wa truḥ ad tcehdeḍ belli yexdem-itt, mbeɛd netta ad iḥṣel. Walakin atan tḥeṣleḍ. Truḥ lmeṣlaḥa, tusa-d lmefsada. U di ccṛeɛ nesɛa yiwet lqaɛida d-iqqaren: ترك المفسدة أولى من جلب المصلحة. Essaye amek ad tekkseḍ lmefsada. Tura lukan balak في حالة من حالات twalaḍ belli cwiṭ n lekdeb-nni d-tenniḍ يمكن أن تصلح به مصلحة عليا، mumkin nezmer ad tt-nesɛeddi si teḍwiqt, axaṭer tewwiḍ-d ayen ilhan, walakin ma yella d lmefsada i d-tewwiḍ, tḍurreḍ, yawm lqiyama ur d ak-yettemmiḥ ara Rebbi alamma yesmeḥ-ak winna. Leḥsab gar lɛibad i d amezwaru. Lḥuquq. Tura ṣṣeḥ, ttawba tajub, walakin ttawba tesɛa ccuruṭ. Tettwaɛelleq. Tesɛa tlat ccuruṭ, ma yella gar-ak d yiman-ik akked Rebbi, walakin tesɛa ccerṭ wis ṛebɛa, ma yella gar-ak d yimdanen. Gar-ak d Rebbi, الندم على ما فات، الإقلاع عن المعصية والندم على ما فات، وتعزم أن لا تعود إلى، walakin tis ṛebɛa, ma yella gar-ak d yimdanen, ad truḥeḍ ad terreḍ lmaḍalim i yimdanen. رد المظالم. Voilà. Ad truḥeḍ ad sen-tiniḍ, donc في هذه الحالة الاستغفار بالكلام ma yella gar-ak d yimdanen ما يكفيش، وإن كان yesɛa amkan-is، إذا كان نابع من أعماق القلب، d ṣṣeḥ. Ya Rebbi, nedmeɣ ɣef kullec, yernu ur ttɛawadeɣ ara ad uɣaleɣ. Mumkin Rebbi ad k-isemmeḥ, walakin axṣim-ik ad as-yefk lḥeqq-is, mebla ma yekkes-ak-t i kečč. Walakin ma yella d tareggalt i trewleḍ, axaṭer ur tezmireḍ ara ad tqableḍ, tugadeḍ, yawm lqiyama tufḍeḥ. Yawm lqiyama isem-is yawm lxizyi, walɛiyadu billah. Yiwen ddenb, am ddenb-agi, ccahadat ẓẓur, ḥaǧa, ccahadat ẓẓur من الكبائر. Ḥaǧa, wac i yessefqaɛen, wac fiḥen fi ṣṣallah, am ccahadat ẓẓur. Twalaḍ lḥadit-nni? Udem-is d azeggaɣ, as-d-ittɛawad, as-d-ittɛawad, armi s-nnan ṣṣaḥaba: ليته سكت. ألا وقول الزور. Acu ɣ-yewwin ad nejbed akk ssejj-agi? Armi s-nnan lukan ur d-, axaṭer yugad yessusem. Mbeɛd ṣṣaḥaba walan-t takumt tameqqrant, d adrar i d-yeɣlin. Axaṭer ccahadat ẓẓur la tesklelli, la tfettek, tettruẓu lɛalaqat, tettruẓu kullec, tgezzem tamurt. Ad aɣ-yesser Rebbi seg wigad yettawḍen s annect-agi. Aseqsi aneggaru, Ccix Ḥemmic, yiwen gma-tneɣ yenna-k d acu ad d-tinim i zzher. I zzher, hal wayagi yettwafaq tacerɛit, neɣ ur tt-yettwafaq ara, xerṣum akked lmefhum, akked lmeɛna, d tikti, lmektub, lqaḍa u lqadar. Wagi yettuɣal-d s wayagi. Walakin ilaq min bab tedkir, asmekti, ma d abina. Nekni, wallahi, zzher, من الناحية المنطقية، mi s-nnan zzher ulac. Zzher ulac. Neɣ ay lxedma uqafac. Neɣ win s-innan, Ccix Nureddin. Neɣ win s-innan: حظك الدقيق فوق الشوك نثروه، فقالوا لحفاة يوم ريح أجمعوه. Yettmac ɣer lburen, iwezzeɛ sufella isennanen, nnan-as i yiwen ileḥfa, ruḥ jmeɛ-it-id. Netta, من الناحية المنطقية, zzher-agi, lmenṭiq ur t-iqbil ara. Axaṭer nekni في الدنيا نعامل بالقدر. D acu d zzher nekni? Win akken i fi d-ihder Rebbi, même Rrasul عليه الصلاة والسلام, anga i d-ihder f Qarun, إنه لذو حظ عظيم، من أوتي حظه من الدنيا. Dagi, في المصطلح الشرعي, meɛnah d aḥric, d ayen k-id-iṣaḥen, d win i d lḥeḍ. Iṣaḥ-ik-id ɣur Rebbi. Meɛnaha ayen k-id-iṣaḥen, meɛnaha d lmektub. U lmektub yesɛa الأصول, yesɛa الأسس. Lqadar yesɛa الأسباب والمسببات. Llant الأسباب, ma txedmeḍ-tent ad tawḍeḍ, ma ur txedmeḍ ara ur tettawḍeḍ ara. Meɛnaha on est programmé. La programmation-agi-nneɣ, akken, am akken ma nprogrammi un outil informatique, ileḥḥu irkelli, ayen yakk i nprogrammi yezmer ad yeḍru. Umbeɛd kečč, ɛla ḥsab tiḥerci-nni-inek di la manipulation n l'outil informatique, sani tzemreḍ ad tessiwḍeḍ. Nekkini je le manipule bien, derbeɣ iman-iw mliḥ, sselḥuyeɣ mliḥ, mais ur zmireɣ ad xedmeɣ lḥaǧa qui n'est pas programmée. Est-ce que yezmer ad d-yaweḍ lḥaǧa mayic mektuba? Matalan, est-ce que zemreɣ ad afgeɣ kan akka, ad qqimeɣ ad afgeɣ s ifassen-iw? Nekkini fell-i mayic mektuba. Ma yella ilaq ad afgeɣ, ilaq ad xedmeɣ moyen. Tagi mačči mektuba بالنسبة إلي. Meɛna lḥaǧa ur nelli ara d lmektub, lḥaǧa qui n'est pas programmée di l'organisme humain u di lḥayat n linsan. C'est pour ça, lḥeḍ-agi, nekkni nettawi-t-id d ssebba bac nta njustifier kra n ṣṣwaleḥ ur laqent ara di lḥayat-nneɣ. Ma yella nekkini ur xeddmeɣ ara lxedma-w, umbeɛd ad yi-d-yaweḍ udebbuz, ad yerreẓ, ad s-iniɣ d zzher, ur sɛiɣ ara zzher. Wah yuker, yesɛa zzher yemneɛ. Wi k-d-yennan yemneɛ? Win yukren yemneɛ? Atan yuker leḥram-nni yewwi la yeqqaz deg ṣṣbeḥ tameddit. Ma yella ur itub ara qbel ad yemmet, ad yaweḍ ɣur Rebbi ad t-iṭṭef. Yesɛa zzher wagi? Ur yesɛi ara zzher. Donc, nekkini ur d-qqareɣ ara ma yella yewweḍ-iyi-d lxir, sɛiɣ zzher, wah yewweḍ-iyi-d ccer, ur sɛiɣ ara. Daimen, yekteb-ak Rebbi, yewweḍ-ik-id wagi. Keččini truḥeḍ ɣur-s, txedmeḍ lasbab. Ma yella tpositiviḍ, en le positif, ad t-rreɣ ɣer lǧanib lijabi, cekkreɣ Rebbi deg-s, ḥemdeɣ Rebbi, neɣ ṣebreɣ i wudem n Rebbi, winna ad awiɣ deg-s lujur. Walakin ma yella ad rreɣ lḥeḍ, zzher, ad t-rreɣ d ṭṭira, wagi ur iǧuz ara di ccreɛ, yezmer ad ikcem di ccirk. C'est pour ça ula d tirga neqqar-asen i yimdanen targit, ur ttcuddu ara iman-ik ɣer targit, maca ad tderwceḍ. Nekkni lasna anbiya, tirga-nneɣ mačči weḥyi. Yeɛni ttwawten lɣaci tura, subḥan Allah, ɣef ufesser n targit. Lɛibad akk. Llan kra atan walaɣ afrux, atan walaɣ tecɛel tmes, llan kra ma ur yurga ara ur yettili ara bxir. Umbeɛd ad yebda ad yessefruy, umbeɛd ad yettxemmim, ad yedderwec. Alors leḥwayeǧ-agi bnadem كأنه محاولة استكشاف الغيب. Ṣṣeḥ. Anef-as i Rebbi ad yexdem ccɣel-is, inna-k lukan ad teẓrem lɣib, ur txeddmem ara lḥayat-nwen. Anfet-as i lḥayat-nwen telḥu في ستر، في قضاء الله وقدره, u Sidi Rebbi ad tawḍem كل ميسر لما خلق له. I win ad d-yinin wayen yesɛa zzher, yefka-yas Rebbi rrezq-it, nekkini ur sɛiɣ zzher, u atan ila iqillet. Nekki melmi ad iniɣ yesɛa zzher, win akken i mi yefka Rebbi? Asma twaliɣ ayen akken i s-yefka yexdem-is ayen ilhan, yecker Rebbi, ḥmed-it. Mbeɛd, iban-d ɣef fell-as lxir-nni i yexdem Rebbi, meɛnah yewwi iqenṭaren n lḥasanat, قناطير مقنطرة من الحسنات. Dinna ad d-iniɣ yesɛa zzher, walakin zzher-agi ansi s-d-ikka? Mačči seg wayen d as-d-yefka Rebbi, wa innama seg wayen yexdem netta, i la positive ayen d as-d-yefka Rebbi. Ma nniɣ-d ur yesɛi ara zzher, meɛna yefka-yas-d Rebbi, iḍegger-it, yessegrareb-it. Ur yesɛi ara zzher, parce que d netta i t-yessegrarben. Meɛna zzher-agi, yessegrarben iman-is. D ayen txedmeḍ s ufus-ik. Umbeɛd ggrant-d beɛḍ lumur i d-yettasen kan akkagi à l'improviste, kan akkagi teɣli-d fell-ak. Tigi maqadir, anef-as i Sidi Rebbi ad yeḥkem deg-sent. والفرق بين tura tcekka wayen Rebbi yefka-yas-d nniɛma, gar lḥased, ad tḥesdeḍ yiwen, neɣ lɣibṭa ad tmenniḍ ad k-id-yefk. Daɣen tagi tekcem daɣen di lḥeḍ-agi. Netta tura nekkini ad asmeɣ seg yiwen bac ad iliɣ am netta, ma yexdem ayen ilhan. Tagi qqaren-as lɣibṭa di ccreɛ. Ttmenniɣ ad uɣaleɣ am ihi. Ttmenniɣ ad lḥuɣ, ad beddeɣ. Wayen d amussnaw meqqer, ma d abid am netta. Yesɛa cci, yessexdam-it i lxir, ayen ad uɣaleɣ am netta. Neɣ wayeḍ-nni, الحسد هو تمني زوال النعمة. Ad s-ikkes Rebbi nniɛma. Ma tettmenniḍ yiwen yesɛa, tettmenniḍ ad s-ikkes Rebbi nniɛma wa tatalezzaz. Wagi, yettma ula dagi ikcem-d le positif neɣ négatif. Ad txedmeḍ tamsalt, ad tt-terreḍ telha neɣ ad tt-terreḍ diri-tt. S nnawaya-nni-inek. Iden kulci d nekkni i t-iḥekmen. Umbeɛd yegra-d ḍḍahir, mačči meɛnah ma yella thelkeḍ, meɛnah diri-k, neɣ ikerh-ik Rebbi. Ma yella thelkeḍ, tṣebreḍ, neɣ yekkes-ak, tṣebreḍ i wudem n Rebbi, lḥemdulillah, ad d-tiniḍ lḥemdulillah ɛla kulli ḥal. Ma tǧehdeḍ tesɛiḍ cci, ma tǧehdeḍ, muc meɛna iḥemmel-ik. Mačči meɛna iḥemmel-ik. Iḥemmel-ik ad d-tbaneḍ, iḥemmel-ik ma yella tcekkreḍ u tḍaɛeḍ, tzekkaḍ idrimen-ik, tzekkaḍ cci-nni-inek, testenfɛeḍ seg-s lumma. Dagi iḥemmel-ik. Walakin ma d le contraire, yawm lqiyama, walɛiyadu billah, ad aɣ-yesser Rebbi. Ad k-ibarek Rebbi, Ccix, s win i ɣ-id-tesleḥqeḍ ass-agi, yerna teswala timɛanin aṭas. Ncallah aytmaten-nneɣ sfaydin mliḥ deg wayen-agi i d-iselḥeq Ccix Ḥemmic. Ncallah ur yettɛeṭṭil ara, ur yettɛeṭṭil ara ad d-tuɣaleḍ, yaxi, d'accord. Ncallah. Ṣaḥ. Aytmaten-nneɣ, qbel ad nfak tadwilt-agi n wass-agi, daymen nesmekti l'adresse l'email, tacerɛit@entv.dz. Ad nemlil ddurt i d-iteddun, bqaw ɛla xir. Assalamu ɛalaykum wa raḥmatullahi taɛala wa barakatuh.